Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier mit dem Michael mitten in Los Santos. Wir haben ja in der letzten Folge noch den Barry kennengelernt, oder beziehungsweise wir haben sein Gras kennengelernt, so wie man es sagen. Nicht so gute Erfahrungen gemacht mit dem und wir gehen jetzt in dieser Folge zum Lester. Weil wir haben dort ja noch eine Mission frisch bekommen. Dass irgendwie ein paar Dudes, glaube ich, mit uns reden oder so. Ich weiß es gar nicht mehr. Das ist ja gerade da vorne. Dann schauen wir mal, was dort gerade passiert. So, schon Radio wieder ausschalten, wegen Copyright immer. Wo ich kassiere. So, parkieren wir da und dann gehen wir mal rein schauen, was jetzt da für eine Mission startet. Wenn überhaupt. What's going on? Oh, just enjoying a little labor dispute. See, we're about to do something really, really bad. So I need to present myself as a proper textile magnate. So So you stopped making anything? Nothing looks more suspicious in America than someone who's actually prepared to make something. Jesus. What about you? Oh. Pocket, Trevor. We're having some problems. Brad. Yeah, what else? Yes, anyway, the Union Depository is on hold for now. Can't do it without him, especially now that he knows. Thank God you guys are here. You alone? Davey, where's your boyfriend Steve? He's on his way up. Yeah, they're up here. Listen, the shit's about to hit the fan. Our entire lives together has been nothing but a series of fans and shits. Sort this problem out for me, and I will get Mr. Leisureware off your back. And if we don't? Then I will go to jail and you will get shot. Ah, fuck you, Dave. I've heard it all before. Not like this, you haven't. Has he briefed you? Oh, why, yes, he has. He told us that if we do what you say, then together we can take down the big bad wolf that is government corruption. Yeah, and if you don't, we're all gonna fry because the agency's onto us. I've even got some fools in our own bureau that are questioning my methods. Think I'm a liar, a cheater, some kind of a killer and a thief. So? So, there's some evidence, and I need you guys to find out what they know. All right, so what? You want Lester here to hack into the system, wipe it all clean? No, that will not work. The only way to access it is through your buildings. Fuck me. Michael, you'd be doing me a very big favor. And if you do this, I will make sure that all your files are deleted. I promise you. Hey, it's the last thing we do, and we're done. Period. Of course. I'm a man of my word. Dave, let's go. Come on, Lester, let's go. Good luck, gentlemen. So, gut, also Lester ist schon im Auto drin, das ist schon mal gut. Sonst geht es wieder so 100 Jahre, bis der einsteigt. Und jetzt müssen wir ins FIB-Gebäude gehen. He? Ich weiß gar nicht, welche Mission das ist. Aber ich habe so eine Vermutung, es gibt doch noch so eine Mission, wo irgendwie die ganze Hütte in die Luft fliegt. Aber ich weiß nicht, ob das wirklich die ist. Also wir da warten. Na, schon nicht, hä? Da kommt das nächste Auto. Auch nicht. So kann man natürlich die Mission auch in die Ewigkeit rausziehen. Something's coming. This is not the car we're looking for. Auch nicht. Mein Gott, wie lange müssen wir da warten? Ist die Tür eigentlich immer offen da hinten? Ui, der kommt schnell. That's the one. You know the drill. Couple of car lengths. Folge dem Hausmeister, dann machen wir doch das einmal. Ich denke aber, ich will die Fahrt nach vorne springen, weil da wird wahrscheinlich ein bisschen lang gehen. Ich weiß auch gar nicht, ob wir entdeckt werden. Ob wir müssen immer Abstand halten, so wie bei GTA San Andreas das immer der Fall ist, wenn du musst etwas überschatten. Darum halte ich jetzt einfach mal ein bisschen Abstand. Sicherheitshalber. So, jetzt müssen wir da schnell kurz anhalten. Machen wir doch das mal. Go in and have a word. Harvey Molina. Hey, Marilyn. How's that cable connection coming along? Fine. Sorry, look, I'm busy. Hä? Hat der Lester doch gesagt, ich muss zum hergehen und mit ihm reden oder nicht? He's pulling up, parked down the block. Hä? Bin ich blöd? Time to make Harvey an offer. Feel him out. Hey, Marilyn. How's that cable connection coming along? Fine. Sorry, look, I'm busy. Only when she needs something. Jesus. Ah, okay, ich muss ihm schon folgen, aber ich darf nicht einfach neben ihm herstehen. Gerade die Ausdauer noch verbessert für den kleinen Sprint. Okay, jetzt müssen wir bei ihm in die Wohnung rein. Gehen wir grad mal hinten nach. You got another one of those, Harvey? Who are you? The guy with your best interests at heart. Fill your pockets with money, and all you got to do is take a little vacation. Hey, I work two jobs, man. Take any break I can get. Good. Hey, you want the beer? Nah, I'll just take the overalls. Oh, and your ID. It's in there. Oh, and Harvey. I probably don't need to say this, but you don't play ball, I'll be forced to do something I really don't want to do. Enjoy your beer. Okay. Voll in die Tür gekumpelt, ist er gerade umgekehrt, der Michael noch. Aber der ist gerade die Zwischensequenz reingekumpelt. Successful? Oh, yeah. We got to go back to my office. Okay, dann bringen wir den Lester wieder zurück zu seinem Office, oder zu seinem Büro besser gesagt. Oh, und der Fahrer. Nice. Also, dann fahren wir mal wieder zurück zu dieser Textilfabrik. Guess you were government security. Ah, he's Ah, already here. Franklin ist da, hä? Oh shit. Ich sollte aufhören, durch die Tür durchzugumpen. Excuse me. Oh, kann ich den Lester echt irgendwie da runterschöpfen? Das wäre hure geil, aber ich glaub, es geht leider nicht, hä? Schade. Little space. Das ist so geil. Das ist so geil. Hey, what's the problem, dog? Steve fucking Haines. Of course it's Steve fucking Haines. It's always Steve Haines. That is not strictly true. It's either Steve Haines, or it's Trevor, or it's his family. It's always one of them. Yeah, that's true. It is always one of them. A fat old fuck with a horrible family and even worse friends. I told you, Franklin, I ain't a good role model. Yeah, Period. whatever, dog. It's either this or dealing dime bags. The bullets come cracking at your ass either way. Yeah, thanks. We need to find out something about this FIB building, a weakness or a way in. Next time I meet a morally destitute, totally delusional, highly corrupt government agent, I hope he's a nice one. Man, I'm not going in that motherfucker by myself. No. Nobody is going in. We need to do some recon. We need a little more information. Shit. I need the architectural plans. But they're not online anywhere, so I'm gonna need paper copies. Now, the architect's name is Chip Peterson. This was his first big commission, and the office is down in Backlot City. All right. Franklin, you go tail him for a little while, and then we'll talk. All right, dog, I got you. Try not to hurt yourself. Oh, good. So, dann haben wir dort die Mission bestanden. Nichts mehr übrig. Ja, das ist halt, weil wir wieder Kontrollpunkt gemacht haben. Sonst haben wir 7 geholt, aber eigentlich wäre ich wahrscheinlich auch Gold drin gewesen. Ich würde jetzt sagen, will ich wahrscheinlich schon ein bisschen etwas rausschneiden. Wir tun noch eine Nebenmission machen, dass die Folge nicht allzu kurz wird. Wir haben aber gerade keine. Dann würde ich mal sagen, wir switchen zum Franklin schnell und machen mit ihm zusammen eine Nebenmission. Mit ihm haben wir ja noch ein paar. Find the architect? Why am I still doing the grunt work? Da hat's voll den Stau gegeben, hä? Jetzt schauen wir mal, da haben wir gerade eine Nebenmission, die wir können starten können. Da würden wir auch. Ah, das ist aber nicht eine Mission, die wir, glaube ich, starten, sondern da können wir dann nachher die Rennen freischalten. Aber wir gehen jetzt gerade mal schnell dorthin und schauen mal. That's nasty. What? That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet? No, not yet. He must be slacking. He's always slacking. He's a fool, bro. It's sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it. I say go fuck yourself. Bronze medal then? Funny motherfucker. Also jetzt müssen wir doch schnell kurz zu einem Rennen fahren. Come on, Franklin, are you? Okay, let's go. So. Also dann fahren wir doch schon das Rennen. Wird aber relativ einfach sein, nehme ich mal an. Vor allem mit dem Franklin seiner Fähigkeiten, die wir noch haben, sind wir eh ein bisschen schneller unterwegs. Wir machen es jetzt einfach schnell so, wir tun jetzt halt ein bisschen cheaten, aber egal, es geht auch sehr gut. Nützen wir es aus, wenn wir es schon können. So. Oh, ich sollte das Radio wieder abschalten, weil die Musik läuft wieder. Kann ich das auch hier raus? Ah, geht auch perfekt. So, schau da oben. Ui, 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 ui. Scheiße. Wie viele Runden sind es überhaupt? Zwei Runden, aha. Okay. Ich krieg sicher kein Gold über nachher in dem Rennen, weil ich zu viel die Fähigkeit ausgenutzt habe. Ich sehe es kommen. Das Auto riecht hure. Hoffentlich machen wir nicht noch kaputte Karren. Oh! Fuck! Scheiße! Oh. Das Auto fährt noch, oder? Wie sind die so schnell wieder hinter mir? Ich bin so schnell unterwegs und die sind einfach immer hinter mir. Das Auto ist einfach recht demoliert, das ich habe. Hoffentlich mache ich nicht noch mehr Unfälle. Gibt mir Vorleuchten sich. Boah, das Auto zieht so böse nach links an. Ich muss immer wieder so nach rechts gegensteuern. So. Zum Glück kommen wir jetzt da wieder auf eine Straße her, die ein bisschen breiter ist. Da können weniger Unfälle passieren. Aber das sollte eigentlich gut kommen jetzt, noch die letzte Kurve. Wir nehmen das so extra nochmal seine Fähigkeit. Da auch nochmal schnell. So. So. Nice. Harte Arbeit haben wir bestanden. Oh, ein Gold geholt. Geil. Schnelle Runde. Zu Kurs gekommen. Unfallfreies Rennen. Hä? Gut, wahrscheinlich mit den anderen Fahrern oder mit den Mitfahrern, da, die wir haben. Aber unfallfrei würde ich das Rennen jetzt nicht bezeichnen, aber egal, jetzt ist mein Auto kaputt. Jetzt fährt es gar nicht mehr. Einmal, jetzt fährt es wieder ein bisschen, aber das Vorderrad ist blockiert. Oh je. So, also gut, dann wäre das mal, würde ich sagen, gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wir haben jetzt eben eine Mission gemacht bei Michael und jetzt noch eine mit dem Franklin oder eine Nebenmission haben wir das Rennen gemacht. Und ja, dann würde ich sagen, wir würden uns in der nächsten Folge sehen. Vergesst nicht zu abonnieren, das Video zu teilen und wenn es euch natürlich gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen. Und sonst sehen wir uns dann einfach wieder in einem anderen Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.